Saludu a totus e beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi chistionaus de is paragògicas. Su sardu no acabat mai is fueddus cun sa cunsonanti, nosu dd'acabaus sempri cun d'una vocali. Po nai nosu naraus is canis. Però cumenti ddu depu scriri is canis? Diaici? Mancu po conca. Custa i, chi nosu naraus, dda naraus vocale paragògica, boxali paragògica. Est sceti un'agiudu po no acabai su fueddu cun sa cunsonanti, chi est cosa, cumenti apu nau in su cumentzu, contras de sa lingua nosta. Però custa vocali no est, no no dda naraus sempri, ca chi nosu poneus una vocali de un'atru fueddu acanta de sa essa, custa i no srebit prus. Po nai, chi nosu naraus is canis andant, nosu non naraus is canis andant, ma is canis andant, est a nai custa essa si acapiat a sa a de su verbu andant. Biu perou dd'eis? Deu apu nau andant e apu scriu andant, ca sa regula est, nosu custa vocali no dda scrieus mai. Duncas, chi nosu naraus is canis nieddus, nosu depeus scriri is canis nieddus. Bia dd'eis una cosa? Nosu torraus a nai cumenti a vocali paragògica s'ùrtimu vocali de su fueddu, is canis nieddus. Custa est una règula frima in is fueddus, però in is verbus no est diaici. Nosu scrieus is òminis artus. Perou cument'est chi depeus pronuntziai is is òminis atus. Nosu no naraus, no scrieus is òminis artus. Custa dda poneus sceti in su fueddai. Iat a podi parri una cosa simpri, però est sa cosa chi fait a biri de prus. Giai giai totus, totu is chi no ant mai imparau cumenti scriri su sardu, dda ponint custa vocali paragògica, ca chi no dda ponint ddis parit chi funt sballiendi, ca nant, eh ma io la pronuncio, eja andat beni, però su sardu no est cumenti s'italianu, chi bolit pronuntziau cumenti est scritu, su sardu est una lingua chi dda scrieus de una manera e dda pronuntziaus de un'atra, po nai deu, ligendi custa fràsia, is ominis atus, intendiu dd'eis, mi nci seu mi nci seu papau custa erra. Poita chi mi nci dda seu papada? Ca deu seu de Cuartu, est a nai Cuartu Sant'Elena, e nosu in Cuartu, ma no sceti, candu sa erra est anantis de sa T dda feus sparessi, però nosu no scrieus is ominis atus. chi no bolit nai nudda. Nosu no naraus issu est motu, nosu naraus issu est mortu. Issu est artu. E candu feus su plurali nosu naraus motus, ma no scrieus motus, scrieus Mortus. Nosu naraus atus, ma nosu no scrieus atus, chi no bolit nai nudda. Nosu scrieus artus. E femu narendi-sì, po is verbus est sa propriu cosa. Nosu naraus issu est. Perou scrieus issu est. Nosu naraus tui andas, perou scrieus tui andas. Nosu naraus issus papant, perou scrieus issus papant. Si ddu depeis ammentai una P sceti, ca in sardu fait a fai dòpias sceti ella, enna, essa, erra, di. Fait a nai chi sa vocali paragògica nosu dda poneus dònnia borta chi su fueddu acabat cun sa essa, siat in su plurali chi in su singulari, ca in sardu nosu teneus fueddus singularis chi acabant cun sa essa, cumenti a tempus e corpus, però nosu non naraus tempus e corpus, naraus tempus e corpus. E cun custu etotu, a si biri a sa cida chi 'enit. Chi teneis dudas o preguntas fadeisi cuntatai in sa pàgina Facebook de sa domu de imprenta Alfa Editrice e in is bivimentus scritus innoi asuta. A si biri!